E solia tiko na noqu iyau, na mate kei na yago. Ena veimama ni vata. Ena vuku sa tale sa tale. Rau sa na noda dau vakasere. Sa vakasuri keimami sa tale tiko ga ena ivavakoso kei na veitokani, na wasewase vakatagane. Na vakavinavinaka levu vei kemudrau. Ena nodrau solia sara na nodrau gauna, ena nodrau vakaiotaka na veisureti malumalumu mo gole yani. Rawa kina ni drau biuta mai na vanua ya o drau tu kina. Meda mai veitokani tiko ena siga na noa, meda mai tiko ena siga. Sa neimami masu sara tiko ena veimaroroi, ena veivakavotoi sara tiko na Kalou ena nodrau bula. Ena ilawalawa lesu Verke, vaka kina na ilawalawa lesu Barasa. Ena siga sa keimataka. Sa keimami kerea sara tale tiko ga na neimami veiosoti vei kemuni, vei kemudrau, vei kemuni na mai vakarau, se na ivalavala, se mai na itovo, se na veika drau mai raica, sega beka ni vinaka, sega beka ni matau. Ni vosoti keimami, ni vosoti keimami, so na gauna keimami sa mai tu na vanua keimami sa vulagi kina. Keimami sa mai koto toka beka, ia keimami sa nuitaka sara tiko kemudrau sa na toka kei keimami. Drau na ciqoma sara tiko na Yalo vaKarisito ena siga levu nikua. Vei kemuni sara na neimami itubutubu, e tiko mai vei keimami sara tiko na yakavi nikua. Sa vosoti keimami sara tale tiko ga na neimami, na kudra na iliuliu ni wasewase, na bula tagane, na kena veiliutaki. Ni bula vinaka sara mai, malo na kona mai. Ko sa na yaloyalo ni nomuni veituberi, na tinai keimami, na tamai keimami. Keimami sa mai tovolea me keimami bulataka voli na vanua sa kacivi keimami kina na Kalou me mai veiqaravi kina. Keimami sa nuitaka sara tu ni na lesu i vanua, ni na lai tukuna na veika vinaka ni sa mai raica, ni na lai tukuna sara tale ga ni vakadewataka na veivakalougatataki levu sa vakayacora sara tiko na Kalou ena neimami bula. Keimami sa nuitaka sara tu ni mai tiko maliwai keimami ena veisoqo vakataki na Fijian Methodist Fellowship e Bolatagane ena siga nikua. Ena bula e sega na nomuni bula, ena vukei kemuni mo ni raica na iyaloyalo keimami sa mai bula sara tiko kina vei kemuni ena vanua keimami sa mai tu kina. Sa neimami masu sara tale tiko ga me na veivakalougatataki sara tiko na Kalou ni nomuni mai tiko voli. Na veimaroroi lesu, na ilawalawa lesu i vanua, me lai tomani sara tiko na Mo mai tiko sara tiko na noqu vosa ena siga levu nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka ena vica na yabaki ni fellowship. Dina ni mai dreketi vakalailai na noda ilakolako. Dreketa vakalailai na noda soqo mai. E sa itavi tu ni veiqaravi ni sala vata kei Jisu Karisito. Ena siga nikua sa mai bolei kina na noda bula, sa mai tapa kina na vakatutu baleta na noda bolea tale sa noda gadreva na 50-50 program. Sa da mai vakaitaka vakavakakoso. Sa i koya sa vakaitaka kina na noda ilakolako. Io, sa gadreva na siga nikua. Ni vakavakakoso na noda ilakolako. Na veilomani mada, na veilomani kina vakavakakoso. Kevaka ni sa rauta ni qai mai ena siga taucoko na noda ilakolako. Sa yaco vei, sa yaco vei na veitu. Vei tale ga na noda ilakolako. Vei tale ga na io kina na noda ilakolako. Sa vukea na noda ilakolako. E ni tamai ka toso i valu. Na noda ilakolako. Valu na voli kina vei. Sa kerekere kina vei keda na siga nikua, kei sa ni kina na lotu. Vei au na siga. Vei na mai mama levu. Vei sa vei vei vakarokoroko. Na raica na totoka na noda veiqaravi. Na raica na talei ni soqo vata kei Jisu Karisito. O Isili. E kena vakacaucautaki tiko na lotu Jisu Karisito. Vakataki koya mo na matua. Ka vakataki kina ivalavala e koto kina, vakataki kina lotu kina veiqaravi. Vakataki kina lotu. Dou sa mai dabe toka kina, dou sa mai dabe toka kina. Sa vaka sa tale sara kina na nomu kerekere, o dou sa mai tovo e valavala ni veiqaravi, o dou na levu ni nomu teveli lotu. So beka so na gauna, rawa vale yalo. O vosa ena nomu sara ni nomu vosa o dou. O sa kerea sara tiko na nomuni levu ni vosoti. Ni sega, ni sa turaga bale, turaga bale, ni veiqaravi tale na ka. Dou sa mai musu sara tiko ni lotu vei keda, dou sa mai veititaki. Vei au na noqu bale. Sa nuitaka sara tiko ni veisereki tiko na siga nikua. Marani, me cava so na vakayabaki, rau sa tiko na galala. Sa vakamuri sara tale tiko ga vei kemuni, na qaravi na itavi Falklands ena loma ni ciwa na tiko sa tiko tana. E tiko sa mai na vakacegu, na vakacegu. Rawa ni da mai sota tale bula vinaka, na mai vou, na vugona vata ga qo. Ena nona ivakavakataki na Kalou. Tiko saka na turaga ni talatala levu ni wasewase. Tiko saka na turaga ni talatala. Tiko saka. Turaga marama ni qase, turaga marama ni qase, turaga marama ni qase. Me rau sa tiko, mama na vosa leqa, na sa tiko, na sa tiko. one year, now we meet again at the time. Getting together, share stories, and talk about the wonderful things that Jesus had done for you over the years. E dau dua na ka dredre tiko na